Komandu PNTL husu ba joven sira atu iha tempu kalan labele hamriik iha estrada públiku. Komandante Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Polísia Orlando Gomes, ba jornalista sira iha Komandu Munisípiu Caicoli Dili, kuarta-feira loron 11 fulan Juñu tinan 2025. Komandante Orlando husu ba joven sira labele hamriik iha estrada públiku iha tempu kalan, liuliu madrugada, tanba bainhira polísia halo patrullamentu mak hetan, maka ekipa sei kaptura sira, nune'e bele evita halo krime iha bairru laran. Klaru ke loos duni ke iha tempu madrugada, ne'ebé maka durante ita halo patrullamentu, ita observa katak iha tempu madrugada, hahú husi tuku 2, ka tuku 1, tuku 2 ba tuku 3, ita-nia joven sira ne'ebé maka konsumu alkohol ne'e sempre tuur hamutuk estrada, balu uza motorizada halai mós kontra sinais de tránzitu. Ho observasaun ba situasaun ida-ne'e maka ita halo ona enkontru ho ita-nia eskuadra sira para atu nune'e bele halo prevensaun. Mas ba oin kuandu joven sira ne'ebé maka iha tempu madrugada tuku 2 tuur estrada, ita sei kaptura hotu. Ita sei kaptura, patrulla sei bá kaptura sira. La la'ós to'o madrugada. Maibé iha kalan boot ona para ema hotu-hotu atu deskansa, ne'ebé mak sei tuur grupu iha estrada, ita sei halo kaptura. Kaptura para mai hatama tiha iha ne'e ita halo identifikasaun. Hodi hatene tuir sira-nia motivu ne'ebé mak sira tuur iha ne'ebá. Tanba dala ruma tuur grupu ne'e maka sempre kuandu konsumu ona alkohol, lanu ona sempre fó korajen para atu bele halo asaun krime sira ne'ebé ke iha fatin. Tanba ne'e ita task force sira sei la tolera ba grupu sira ne'ebé maka hakarak tenta kala-kalan tuur iha estrada para hodi halo asaun krime sira iha ita-nia kapitál Dili. Tanba iha joven barak mak tuur halo grupu iha bairru sira, inklui estrada públiku, bainhira konsumu alkohol sempre mosu dezentendimentu. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.